En este momento tengo un límite de $19,000 en mi tarjeta de crédito y mi saldo actual es de $423, lo que significa que estoy usando el 2% de mi crédito disponible. Las compañías de tarjeta de crédito no te dicen esto, pero no debes usar más del 30%. Si excedes este porcentaje, podrías tener un impacto significativamente negativo en tu puntaje de crédito. Otra cosa que no debes hacer es realizar los pagos mínimos en tu tarjeta. Digamos que tienes un saldo en tu tarjeta de crédito de $2,000. Si solo haces el pago mínimo, estás pagando casi el doble en interés y te tomaría 149 meses o 12 años para pagarlo. Así que no uses demasiado de tu crédito disponible y paga tu saldo en su totalidad. Agenda una cita totalmente gratuita y resuelvo tus dudas.